the CFD models for simulating particle-laden flows group into two main categories according to the way in which the solid phase is treated. In Eulerian Lagrangian models, the fluid is modeled in the Eulerian cell-based framework through the solution of mass and momentum conservation equations, whereas the movement of the solid phase is determined by solving the equation of motion for a certain number of computational particles. So, broadly speaking, in Eulerian Lagrangian models, one can see the individual particles through a representation of their Lagrangian trajectories. On the other hand, in Eulerian Eulerian models, both the fluid and the solid phases are described in the Eulerian cell-based framework through the solution of their own mass and momentum conservation equations. As a consequence, one cannot see the individual particles, but only a fictitious fluid representing the local behavior of the ensemble of particles. For this reason, Eulerian-Eulerian models are also referred to as two fluid models. Several aspects should be considered to select the most appropriate modeling approach for a given particle-laden flow. Firstly, the level of detail of the information required. On one hand, Eulerian-Lagrangian models are useful to simulate phenomena occurring at the scale of a particle, such as, for instance, the material removal due to the collisions between the particles and the solid surfaces, or impact erosion. On the other hand, Eulerian-Eulerian models are suitable to investigate processes governed by the particles as a whole, such as, for instance, to predict the distribution of the solids and the frictional losses in a slurry pipeline. Another feature to be taken into account is the computational burden of the simulations, intended as both a simulation time and memory requirements. It is quite intuitive that being based on the tracking of individual particle trajectories, the computational burden of Eulerian Lagrangian models is strongly affected by the number of calculated trajectories and therefore on the amount of solids in the flow. Indeed, an important role is played by the coupling regime which dictates the procedure to solve the Eulerian-Lagrangian equations. Without pretending to be exhaustive and completely rigorous, I proceed to the following considerations. If the solid concentration is very low, then one-way coupling regime takes place in which the fluid flow field is not affected by the particles. This implies that the Eulerian-Lagrangian equations are solved sequentially. The fluid flow field is solved first and then the particle trajectories are calculated one by one. The computational burden of these simulations is generally low and broadly speaking it increases proportionally to the number of computational particles. However, in the case of two-way coupling regime, the fluid flow field is affected by the particles. Therefore, the fluid flow equations and the particle equations of motion are solved within a loop. Basically, after solving the fluid flow equations, the particles trajectories are calculated one by one. The fluid flow equations are modified according to the calculated trajectories, and so the whole loop is repeated. So, the computational burden might become significant. Finally, in the case of four-way coupling regime, also the particle-particle interactions must be accounted for. The solution procedure is similar to that of the two-way coupling regime but with the important difference that the particle trajectories are no longer calculated one by one but all together at the same time because the trajectory of a particle is affected by those of the other particles via interparticle collisions. As a result, the computational burden becomes huge and generally unaffordable for complex flows of engineering interest. What happens in Eulerian Eulerian models? Well, in this type of models, mass and momentum conservation equations are solved for both phases in a coupled manner. This implies that the influence of the solids on the fluid flow is always accounted for, even when this effect is very small. So, Eulerian Eulerian models are either two-way coupled or four-way coupled. Particle-particle interactions, if accounted for, are modeled through the formulation of the momentum conservation equation of the solid phase. As a result, Eulerian-Eulerian models are computationally cheaper than Eulerian-Lagrangian models, and their computational burden is substantially unaffected by the coupling regime, and therefore by the amount of solids in the flow. In practice, Eulerian-Eulerian models are the only CFD models applicable to engineering processes Involving dense particle laden flows. As a concluding remark, consider that most particle laden flows of engineering interest are turbulent, and therefore CFD models are also classified according to the approach to turbulence modeling. The classification is analogous to that of single-phase flow simulations, which is based on the consideration that turbulence develops across multiple scales, spanning from the biggest called interval scale. to the smallest, called Kolmogorov scale. DNS-based models involved the direct solution of the Navier-Stokes-like equations, and therefore resolve all turbulent scales. LES-based models resolve all turbulent scales down to a certain level, and model the smaller ones. Finally, RANS-based models resolve only the integral scales of turbulence, whereas all the other turbulent scales are modelled. The modelling of the solid phase, that is Eulerian-Lagrangian or Eulerian-Eulerian, and the modelling of turbulence, that is DNS-based, LES-based or RANS-based, combined together, giving rise to different modelling approaches. For instance, we can have DNS-based Eulerian-Lagrangian models or LES-based Eulerian-Eulerian models. Na splošno so najbolj uporabljene metode v inženirstvu na podlagi RANS-a, saj imajo nižjo računalniško obremenitev.